Убастыбаллаах нэһилиэк олохтоохторо, эһигитини барыгытын олохтоох дьаһалта аатыттан, нэһилиэк сэбиэтин аатыттан барыгытын самаан сайын кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Нэһилиэккэ Үлэ-хамнас бара турар, былаан быһыытынан. Ол курдук былырыын суол хас да сыл туруорсубут боппуруос быһаарыллан турар Ньурба Сүлэ суола оҥоһуллан бүтэн турар. Так, уонна сыл аайы туруорсар боппуруоспут биирэ, иккиһэ квартальнай саҥа котельнай. Онтуойбут быйыл проектнай-сметнай документацията бүттэ оҥоһуллан, бэлиэн экспертизаны ааһан эрэр. Вот, онон кэлэр сылга тутуута саҕаланыахтаах квартальнай котельнай. Манна хас да уулусса хабыллыахтаах магистральнай теплопроводынан, ситиминэн. Ол аата Депутатскай уулусса, Сюлинскай уулусса, Дмитрий Федоров, так уонна Иван, Иван Алексеев уулуссаларга вот значит магистральнай теплопроводтар барыахтаахтар. Онон итиннэ ити уулусса олорооччулар квартальнай котельня тутулуннаҕына холбонор кыахтаныахтара. Итиннэ ити кэлэр ыһыллааҕы үлэ эрэ буолбатаҕа буолуо. Кэккэ ыһылларга толору барыта олоххо киирэр буолуо. Но уже кэлэр ыһтан үлэ саҕаланыаҕа. Так уонна эһи билэҕит биһиги бэлэмнэнии үлэтин бүтэрэн турабыт физкультурно-оздоровительный комплекс тутуллуохтаах. Ол проектно-сметная документация бүппүтэ. Экспертизаны быйыл ааста. Так, сирэ-уота эһи билэҕит биһи бэлэмнээн турабыт. Бэлэмнээн турабыт. Уота тардыллан турар. Саҥа подстанция турда, турбута. Онон биһи күүтэбит федеральнай уонна республиканскай үп-харчы кэлиитин. Так, өссө биир, значит, аллара уулусса Денисов академик аатынан уулусса 13 учаастага элбэх оҕолоох ыалларга бэриллибит учаастактар. Эмиэ уота барыта тардыллан турар, саҥа подстанция турар. Онон, баһаалыста, дьиэҕитин тутуутун саҕалыаххытын наада. Так, быйыл буоллаҕа Сүлэ оскуолата, Сүлэ оскуолатыгар ремонт барыахтаах, индоводча объемнаах. Манна 9 миллион билигин харчыта көрдөнө сылдьар. Биһи эрэнэбит, что улуус дьаһалтата өйүөҕэ диэн. Так, маны таһынан быйыл Проектнай-сметнай документация оҥоһуллуохтаах Качанка микрорайонунан салгыы ити уулуссата, биир уулуссата значит, кэлэр сылга тутулларын, ремоннанарын курдук значит, биһиги республиканскай программа киирэ сатыахпыт. Ол таһынан, значит, быйыл ремонт кыра да буоллар барыаҕа уопсай дьиэҕэ, уопсай дьиэ учууталлар кэннирэ мөлтөөн турар. Аварийнай объект курдук быйыл документ оҥоһулла сылдьар. Онон кыра кыстыылларын курдук кыра ремонт барыаҕа, муоста өттүгэн тэстэр турбалара уларыйыахтара уонна значит, крыша крышаҕа кыра эмиэ үлэ, абырах үлэтэ барыаҕа. Кэлэр сылга биһи былаанныыбыт уонна улуус салалтатын кытта кэпсэтэн турабыт, илии тутуһан турабыт. Уопсай дьиэ, саҥа дьиэ благоустроеннай толору хааччыылаах түөрт квартиралаах дьиэ тутуллуохтаах. Ол значит сирэ эмиэ быһаарыллан турар. Вот ити үлэ күүтэр. Так уонна бу кэлэр сылтан оройуоҥҥа, улууска программа үлэлиэхтээх. Значит, муниципальнай суоллары уота нэһилиэктэр уулуссаларын асфальтааҥҥа биһи онно бастакынан киирэн турабыт. Ити аата кэлэр ылга диэтим. Сүлэ уулуссата 500 погонный метрэ асфальтаныахтаах. Уонна значит, кэлэр сылларга биир-икки сылынан Иван Алексеева уулусса асфальтаныахтаах. Тэтиитик уонна баран иһиэхтээх. Баран иһиэхтээх. Дьэ уонна биир вопрос үөрэтил пока үөрэтиигэ сылдьар, тону иһи билэргит буолуо. Саҥа школа тутуутун проегын оҥотторор курдук. Ону школа лицей, агролицей курдук примерно биһи көрөбүт. Ону билигин кэпсэтиитэ бара турар. Табылыннаҕына, проектнай-сметнай документацията быһылларга оҕолуннаҕына, баҕар үс-түөрт сылынан саҥа оскуоланы аалыахпыт. Уже лицей, интернаттаах, скорее всего, сүүс миэстэлээх буолуохтаах, кыһыҥҥы оранжереялаах. Вот пока инник биһиги мечтайдыыбыт школа өттүгэр. Так, уонна итинник үлэлэр үлэ тохтообот, сылтан сыл үлэ көстө турар, сылтан сыл иһи билэҕит биһиги бииргэ атах тэпсэ олорон мунньахтаан быһаарсааччыбыт ханнык туохтан быйыл тугу оҥорорбутуттан. Ну вот итини хаастан мин түмүкпэн баҕарыам этэ, илиибитэр ыҥырыам этэ, сомоҕолоһон бииргэ үлэлиэххэйин диэн, кыраттан кыһыйсымыаххайын диэн, оптимист буола сатыахха наада диэн. Вот. Ну и Түмүкпэ, түмүккэ мин баҕарыам этэ эһиэхэ барыгытыгар үчүгэй доруобуйаны, үчүгэй доруобуйаны, хомойуох иһигэр куһаҕан ыарыы тарҕанан элбэх киһи кыттыылаах тэрээһиннэр бобуллан тураллар. Ол иһин биһи бу маннык былааннаммыт мероприятиелары онлайн кыһалҕаттан ыытан ыытар буолан турабыт. Бары үчүгэйи кытта махтал.